For Blantyre Southeast, resume your seat, please. No, resume your seat. Thank you so much. We go to question understand number 14. The people of Mulanje Southwest. Thank you. Honorable member, your leader is standing. Respect him, please. No, it's a point of order. No. Your leader is standing. No. I don't respect anybody. I'm standing in a point of order. As a member of this house, I've got the right. Unfortunately, we respect our standing orders. We respect standing orders. Thank you. It's a point of order. Second time. Mulanje Southwest. The powers to appoint is on the chair. The powers to select is on the chair. You don't have the powers. You don't have the powers. 105. Blantyre Southeast 105. No, 105. 105. Sayadams 105. 105. Not this chair. Not this chair, please. 105. 105. 105. 105. 105. 105. 105. I'll tell you to go out. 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 Let's take the speaker, sir. Let's take the speaker. Let's take the speaker, sir. Let's take the speaker, sir. Blantyre Southeast, I've told you to go out. I've told you to go out. Obey the ruling of the chair. I've told you to go out. I'm adding more days. I've told you to go out. You have to display the chair. The chair has the power to select. Leader of opposition, that's your member. That's your member. Leader of opposition, that's your member. Let's try to solve One father to you back on Tuesday. Thank you.
I'll tell you to go out. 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 Let's take the speaker, sir. Let's take the speaker. Let's take the speaker, sir. Let's take the speaker, sir. Atlanta Southeast, I've told you to go out. I've told you to go out. Obey the ruling of the chair. I've told you to go out. I'm adding more days. I'm adding more days. I'm adding more days. I've told you to go out. You have to display the chair. And the chair has the power to select. Leader of opposition, that's your member. That's your member. Leader of opposition, that's your member. Let's try to ngazisiya tinapita ku health break ndabweraso kwabwera nduna a transport ndayimikaso point of order alankhulaso mmene mujazili pa hansard mukhoza kachita check kuti Blantyre, I see you, I will recognize you just now. Mpaka na aloeraso mafunso achakuta kuti ine ndisafunse. Ndino ine ndimadabwa chifukwa ndinayima nokwa funso kuti kodi chimene simukundipasira mpata ndizani mandisankhadale ndikuita kule. Zoyankha zake akuti ndikuchita mwana. Chifukwa ndafunsa. Nde andipasa 105 akuti masiku 5 ndisakhale Parliament. Ndeno mafuna ndiauza akazombo ndi gulu lawo la Congress kuti nyumba ya malamulo iyi CMCP. Nyumba ya malamulo ndi awina aliyense. Ine sinabwere kuno kuti ananditumiza ndichakwera kapena kazombo iya. Nabwera kuno ifoti anthu akwathu anandivotera kuti ndibwere kuno. Inenso ndikuyenera kupasidwa ulemu nyumba muno ngati member of this house. Koma zimene zikuchitika izizi tikuziwa fa akambirana zana kukokasu kwawo kuti anthu angapo kuphatikizapo ineyo asatilole kulankhula. Ndinaziwa kuti lero sandilola kulankhula. Ndimayimira dala kuti ndione ndizoonadi ndiye mwaziona nokha lero kuti sakufuna kuti zilankhula. Koma chimene mayimira ineyo kuti ndilankhule ndimafuna ndifunse dziko. Ndifunse boma kuti lilankhule zoona ku dziko. Zana tamva president akunena kuti akusazika. Kunena kuti akufuna apite ku Dubai akagule mafuta a dziko. Ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja. Sizinachitikepo. Tikuziwa kuti kumene mapitako kumene akupitako sikuti akagula mafuta. Sikuti akagula mafuta. Koma akukaona zinthu zawo kumene kuti kuzoti agula manyumba ambirimbiri ku Dubai. Akukaendera zimenezi. Tinalibe forex tifake nakhala pansi. Pano bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $, kuti tigule chokudya tithandize anthu athu. Akutenga ndalama imeneyo kuti azikaenda nayo. Izizi ifeyo sitilola. Izizi ifeyo ngati Malawi sitilola. Komanso ndiauza akazombo kuti iwo ndi MP ngati ndemwe. Palibe chabwino chimene timachiona, palibe kuti iwo ndi ophunzira kapena kuti china cha iye andife chimozimozi. Tipasane ulemu ngati tonse ndife ma MPs. Nyumba iyi ndi awina aliyense, si achipani. Si achipani ya. Tikabwera kuno azitilola kulankhula. Ndifake timalankhula no kwa inu, kumakhanga ndife achipongwe. Ndiye 5 days andipasa, ndikagwira, ndibwera. Ndili nawo.